Aduh. Kalau begini terus bagaimana gue mau istirahat? Bayangin. Dari keamanan, administrasi, gua semua yang megang. Punya hansip namanya Jenggo pakai acara merat lagi. Gimana ini gue jadi urusan ini? Aduh. Ngapa sih, Pak RT? Saya liatin dari jauh, uring-uringan amat. Dah, lu kayak kagak tahu aja. Semenjak Jinggo pergi, pan kagak ada hansipnya nih kampung. Gue jadi keder sendiri nih. Lah, kemarin bukan Cing Arsad yang gantiin? Lu gila, hansip PA begitu lu andelin. Gua suruh ngeronda, jam malah ke rumah janda. Lah kan gua malu sebagai RT-nya. Lah, enak tuh. Enak biji mata soek. Itu zina benih. Wala taqrobu zina, jauhilah zina. Masa bang begitu aja lu mesti gua ajarin benih. Iya, Pak RT, saya paham. Lah terus siapa dong yang mau jagain kampung kita? Kepala gue juga lagi puyang banget ini, gue lagi mikir-mikir. Apa lu aja kali benih ya? Yah, Pak RT kayak kagak tahu saya aja. Kan saya kalau ngeliat bantal dikit aja molor. Hah, gak bisa diandelin lu mah, payah banget lu mah. Ah. Huh. Gara-gara lu nih Juki, kita jadi dipecat. Apaan sih, Bo? Namanya orang kagak sengaja. Udah, Romlah, malu, jangan ngomel-ngomel mulu di jalan lagi. Eh, abang nih, udah dari awal ya bilang jangan bawa nih dia. Lu juga sih, Juki. Tahu kambing lagi makan, lu tubruk. Mana punya bos lagi tuh sampai kelenger. Ya kambingnya aja yang budeg. Kan udah gua klaksonin, diem aja. Lu kambing pakai dikelaksonin, nggak sekalian lu absen, dasar PA. Udah, jangan pada ribut. Kita ini udah berhenti kerja. Kita mau tinggal di mana sekarang nih kita? Tahu nih, Po Romlah. Ribut mulu. Pakai tarik napas lu. Kontrakan yang lama masih ada nggak ya? Ya, mana gua tahu. Kompas aja ya, Nyok. Yaudah yuk. Yaudah ya, yuk kita ke pos dulu. Hah, capek gue benih kalau begini terus mah. Mau saya pijitin, Pak RT? Gak usah dah. Mending lebih gorengan sono. Jangan banyak-banyak makan gorengan, Pak RT. Baik-baik, ntar tenggorokan gatel. Mulut lu yang gatel. Kayak komen mulu lu. Udah belakang sono beli. Daripada gue nyap-nyap terus, ntar gue telen lu. Telon, emang saya cireng. Lagi ngejawab aja. Oh iya, jangan lupa sekalian, jamu pahit. Buat apaan, Pak RT? Buset, lagi nanya mulu. Udah belakang sono. Duitnya? Oh iya, gue lupa. Gue emosi nih. Maaf nih, lu beli suruh gorengan dah. Yaudah, saya pergi dulu ya. Ya. Aduh. Badan gue pada ngerentak nih romanya. 3 hari gue ngeronda. Mana mata sepet banget. Udah kayak kantong menyan. Aduh. Aduh. Nah, itu Pak RT ada di pos. Kebeneran, kita ke sono yuk. Lah, iya tuh bang, tuh Pak RT. Ayo ke sana. Ntar dulu. Gua kagak enak, Po. Emang lu kagak enak kenapa sih, Juki? Lah iya, ngapa sih? Ayo udah ke sana. Yaudah yuk. Nih, Pak RT, gorengannya. Mana sini? Ambil gelas itu. Ada nih, Pak RT. Lah gorengannya mana? Ada itu di situ. Oh iya. Gimana, Pak RT? Kalau si Juki, kita telepon aja, suruh balik kemari. Kagak bisa begitu, Benih. Lah kan dia kerja di sono buat hidup dia. Lah kalau gajinya lebih gede di sono, dia pasti milih sono. Lu bagaimana sih? Ya makanya si Juki gajinya Pak RT taikin. Itu mah udah gue pikirin, Benih. Gajinya juga gue pengen naikin. Cuman otomatis gue mesti naikin iuran. Nah lu, tiba gue minta uang sampah goceng aja lagi nembak gue mulu. Nembak? Lu masih kagak paham aja. Tar, tar, tar. Lu paham itu? Lu tawa lagi. Tapi kan bentar-bentar dibayar, Pak RT. Iya gue paham, emang lu bayar. Tapi lu bayar kudu suara gue habis dulu buat nagih lu. Ya udah, Pak RT, saya balik dulu ya. Saya mau mandi nih. Oh iya dah, Benih. Ya, Pak RT. Makasih Benih ya. Ya, Pak RT. Ya, Benih hati-hati. Salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ngapa Pak RT sampai batuk begitu? Buset. Bagaimana gua gak keselak lu tiba-tiba nongol bertiga? Apa kabar, Pak RT? Sehat, Romlah. Lalu pada ngapain di sini? Lu juga, Juki. Gimana kerjaan lu sono? Aye kangen sama Pak RT, kangen sama kampung kita. Kangen. Kerjaan lu sono bagaimana? Kagak beres, Pak RT. Nih, gara-gara dia nih, kita bertiga dipecat. Iya bener, Pak RT. Kita jadi nggak punya kerjaan lagi daripada disuruh nggak ngapa-ngapain. Ya aye minta pulang aja nih sama Bang Aceng ke sini, balik ke kampung. Dipecat. Ya, Pak RT, aku juga kesel tuh. Bagaimana ceritanya bisa dipecat? Itu dia, Pak RT. Kalau diceritain nggak bakalan kelar 7 episode. Nah, sekarang lu ngapain? Kagak ngapa-ngapain, Pak RT. Kalau bisa sih aneh jadi hansip lagi di kampung ini. Enak aja lu, Juki. Di kampung ini kan udah ada si Jinggo hansipnya. Si Jinggo udah pergi. Innalillahi. Bukan meninggal. Sembarangan aja lu. Dia udah kawin. Dia ikut bininya dari mertua. Oh, jadi si Jinggo sekarang udah kawin, Pak RT. Ada juga yang sama dia. Eh, ngomong sembarangan. Ya emang udah dapet jodoh, biarin aja. Ya udah, Juki, tuh berhubung si Jinggo udah dibawa sama bininya, lu ngelamar lagi dah jadi hansip tuh sama Pak RT. Iya deh, Pak RT, saya mohon minta tolong. Terima lagi saya ngelamar jadi hansip di kampung kita. Mohon, Pak RT, saya gak punya gawean. Aduh, gimana ya? Sebenarnya sih gua udah kagak butuh hansip lagi, Juki. Ya, saya mohon, Pak RT, kudu di gimana lagi nih? Saya kagak ada gawean, terima, Pak RT, terima, Pak RT. Gini dah, sekarang kan tanggung bulan. Gimana mulai sekarang lu kerja, tapi lu dapat makan doang dari gua. Ntar akhir bulan baru hitung-hitungan sama gua dah. Gimana, lu mau gak? Alhamdulillah, alhamdulillah mau, Pak RT. Nggak apa-apa saya nggak dapat makan, nggak dapat gaji. Yang penting siapin proma 2 setiap hari sama air 2 gelas. Jangan lupa ikat pinggang buat nahan. Huh, alhamdulillah, makasih ya, Pak RT, makasih. Nah, gitu dong. Yaudah, lu pakai seragam. Mulai detik ini, lu jadi hansip kampung ini lagi. Alhamdulillah. Terima kasih ya, Pak RT. Oh, Selamat ya, Juki. Juki ya. Lu diterima lagi jadi Lu kagak hansip. nganggur. Iya, sama-sama, Juki, ya. Sama-sama, Juki. Makasih ya, Romlah. Ya, Aduh, ya. saya- Ya lagi dah lu. Iya, alhamdulillah. Nganggur. Rabbil Alamin. Ngomong, kopi siapa nu, Pak RT? Baru juga gue terima jadi hansip lu. Baik banget nih, Pak RT. Maaf ya, Pak RT. Minuman apaan sih ini? Nah lu, jamu ketemu gue main tengah-tengah aja lu. Kagak sopan banget emang, sundelan lu. Maaf, Pak. Kamu dasar lu, asli kurang aja lu, sundelan lu, bener-bener lu.